Nau mai hoki mai ki Whakairo wiki tuarua. Ko ngā tohu whakairo o tēnei wiki ko te ūnaunahi me te ritorito. Ūnaunahi. Ko te ūnaunahi whakapiripiri ki te ika nui a Māui. Tuatahi, tāngia wētahi rārangi. Rakatihi ō ūnaunahi i waenganui i ō rārangi. Kātahi, tāpirihia ngā ūnaunahi ki tō raperape. Kia mau hoki ki tō whānau, kia mau ki tōu kāipo, i tangata ai koe, i hari mai a koe, kia mau ki tōu kāipo. Kia mau hoki ki tō whānau, kia mau ki tōu kāipo. Āe, tangata pai a Hōne. Ritorito! Pakari ana te tū. Tiakina te ritorito o te harakeke. Parakatihi te ritorito ki waenganui i ngā rārangi. Kātahi, tāpiringia ki tō raperape. Kia mau hoki ki tō whānau, kia mau ki tōu kaipo, i tangata ai koe, i hari mai a koe. Kia kaha tātou ki te parakatihi ia rā, ia rā. Mauri ora!